omwenne ndakale pamwena ave Etwalaka litika oaka no woyewene. Onyoyowu kake o vanndede no mokullonggande omuna yo vandedeu meitavelo. Vandedewava aveliana ova Kri. voiavala okuku okullongyaitavelo, vyavala okupopiwa. Vite Kristo kwalongana laye omusyakaoya asike vaivela kuya omne nokwasa mulo olunde watu nga ovakuppiwa. vafoveitavayapula tavali n’okuwa. Chashi vyojite watuvikiriwa watvikirwa’firnda lakaunga. Nokefirngenenda tue alikolo voo vyjiite vahupiwa. Navalla okuõna na ndo ikona asha o ove ojite esusa amwonno ikuna isyenale ponele avo ndene muvoka muna na nde. oumwe ala okuya na najesus kamena umwe omuvo taende na najesus waaveshe oveli ina hala okupwilikina kujesus omitima davo inadililongekida okudulika kujesus omwene jesus inaafela ovakwande afela va tya ngah ovanhu ve na oshityaanikeemwenyo oku mulandula nande vo vene veli tavelitangele mefilonghenda momeso no lokomusiyakano vo tavelitangele ta mwasi vesi osheshi ngeno okwali veshishi ngeno vo otaveli yandje ku Yesu nokulongela omwene nokukakama viushye okala n’okukonka yalae devilliongo.’no utavakala no’kulaantula Yesus eefimbukeshe, Taakwilikke wilae’okutulika kuye. Ngovo otavakala ven civo kuya Yesusa Krisa owambata oyaakano wae tuhupi fuee. ngge na se atulilongkide’kulitwika oyaka ndeto’e umwe powayye tuye mos kotisha ye. Ovandedeu ma itaverlo itavadlo kwaparelo ommwene Yesus, weesluye oveli tavapinggifa wamaufu akalunga nokuansha mallipopo. velilonekda okullandula Yesu wovanvena oani mwasheshe nokavena elitulemu’sha. Oveitava kongo outati ayiolinawa utakalawa tufudaipo. Ngge penaa utati itwei omweotayi yotannyingi Omutonti wavo. Nggowala okuya mwawambaakalungaka umume o okulika ya loloya aliye ne litulemolo’ mu Yesu. Tokomskaoe efimbokeshe’landule Yesu kapena na umwe tekumbateleko komka ye omwenne n nekuya peke.